Шупашкарти спорт форумӗ пуҫланиччен вӑхӑт нумаях та юлмарӗ. Ӗҫӗ вара пурин валли те ҫителӗклӗ, ҫав шутра волонтерсем валли те. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен 90 студент суйлав али витӗр тухса форум ирттерме пулӑшакансен йышне тӑнӑ. Форум ӗҫ-хӗлне ҫутатма, тӗрлӗ ҫӗртен килекен журналистсене пулӑшма вара ятарласа университетӑн журналистика уйрӑмӗнчен вунӑ ҫынна явӑҫтараҫҫӗ. Вӗсемпе Мускав специалисчӗсем юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ятарлӑ вӗрентӳ ирттерӗҫ. Халӗ вара Шупашкарти ҫамрӑксен пуҫарӑвӗсен центрӗнче тӗрлӗ тренингсенче студентсене ушкӑнра еплерех ӗҫлемеллине вӗрентеҫҫӗ. Эпӗ волонтер тахҫанах пулас тесе шутланӑччӗ. Пирӗн университетра волонтерсем нумай, эпӗ вӗсемпе тахҫанах паллашнӑ пулнӑ. Халӗ хам та волонтер пулас тесе шутларӑм. Халӗ эпӗ руководитель пулса ӗҫлетӗп спортивный волонтерство енӗпе. Ҫавӑн пек пысӑк форумра пӗрремӗш раз хутшӑнатӑп. Питӗ интереслӗ пулать тесе шутлатӑп, питӗ кӗтетӗп. Вӗренӳ пынӑ май волонтерсем хулан графика карттипе ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ, форумра хӑйсене мӗнле тытмаллине, йывӑрлӑхсем сиксе тухсан ӑна мӗнлерех ҫӗнтермеллине вӗренеҫҫӗ. Эпӗ ҫак форумра интереслӗ ҫынсемпе паллашасшӑн, ҫӗнӗ ҫынсене курасшӑн, ҫӗнӗ туссене тупасшӑн. Питӗ кӗтетӗп ҫак форума, мӗншӗн тесен нумай хатӗрленетпӗр, тахҫанах хатӗрленетпӗр, хӑвӑртрах пултӑр тесе шутлатпӑр. Пирӗн хулара ҫавӑн пек пысӑк форум пулать тенипе питӗ мухтанатӑп. Пирӗншӗн вӑл пысӑк чыс, пирӗн университет валли те питӗ интереслӗ опыт. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Евгений Анисимов.